નમસ્કાર. આજના વર્ચ્યુઅલ ક્લાસરૂમમાં આપનું હાર્દિક સ્વાગત છે. આજે આપણે આઈટીઆઈ અંતર્ગત ચાલતા ડીસી ટ્રેડના ટોપિક ટાઈપ્સ ઓફ રેલ સેક્શન વિશે સમજીશું. રેલ સેક્શનના પ્રકાર. પરિચય. રેલ એ એક સ્ટીલ ગર્ડર છે જે રેલવે ટ્રેક સ્લીપર્સના પર બંને છેડે મૂકવામાં આવે છે. આ ગર્ડર હાઈ કાર્બન સ્ટીલના બનેલા હોય છે, જેથી તે પૂરતા પ્રમાણમાં ઘર્ષણ સહન કરી શકે છે. રેલના કાર્યો. 1. રેલ એ ટ્રેનને અવરજવર માટે સતત અને સમતલ સપાટી પૂરી પાડે છે. 2. રેલ ટ્રેન માટે સરળ માર્ગ પૂરો પાડે છે. આ માર્ગમાં ઘર્ષણ ખૂબ જ ઓછું હોય છે. 3. રેલ ટ્રેનના વ્હીલ્સ ચલાવવા માટે માર્ગદર્શિકા તરીકે સેવા આપે છે. 4. રેલ એ એક્સલ અને પૈડા વચ્ચે ટ્રાન્સફર થતા ઊભા લોડ દ્વારા ડેવલપ થતા તણાવને સહન કરે છે. 5. રેલ એ ભારે લોડને સ્લીપર અને બેલાસ્ટ દ્વારા બહોળા ફોર્મેશન પર વિસ્તાર પર ટ્રાન્સફર કરે છે. રેલ સેક્શનની જરૂરિયાત. 1. રેલ સેક્શનની ડિઝાઇન એવી હોવી જોઈએ કે તે ઝડપથી ચાલતી ટ્રેનોના કારણે થતા ભાર સામે સુરક્ષિત રીતે ટકી શકે. 2. તે એવી રીતે ડિઝાઇન થયેલ હોવું જોઈએ કે તે નિષ્ફળતા વિના તેના પર આવતા ભારને સુરક્ષિત રીતે સહન કરી શકે. 3. લાંબા સમય સુધી ટકી રહે અને તેના માટે રેલ હેડ પર્યાપ્ત માર્જિન સાથે યોગ્ય રીતે ડિઝાઇન કરેલું હોવું જોઈએ. 4. રેલ સેક્શનનો ફૂટની ડિઝાઇન એવી હોવી જોઈએ કે તેના કારણે રેલના પાટા સ્થિર રહી શકે. રેલ સેક્શનના ભાગ. 1. હેડ. રેલ સેક્શનના ઉપરના ભાગને હેડ કહેવામાં આવે છે. રેલની હેડનું ઊંડાઈ પૂરતા પ્રમાણમાં હોવી જોઈએ. રેલનું માથું પૂરતા પ્રમાણમાં પહોળું હોવું જોઈએ, જેથી કરીને રેલને જડતા મળી રહે. 2. વેબ. વેબ એ પર્યાપ્ત પ્રમાણમાં જાડું હોવું જોઈએ, જેથી કરીને સામાન્ય કાટની તેના પર અસર ન થાય અને તણાવનો યોગ્ય સામનો કરી શકે. 3. ફૂટ. રેલ સેક્શનના નીચેના ભાગને ફૂટ તરીકે ઓળખવામાં આવે છે. ફૂટ એ પૂરતા પ્રમાણમાં પહોળું હોવું જોઈએ અને ઓવરટર્ન સામે સ્થિર રહી શકે તેવું હોવું જોઈએ, જેથી અકસ્માત નિવારી શકાય. 4. ફિશિંગ એંગલ. ફિશિંગ એંગલ એ લોડને રેલ પરથી ફિશ પ્લેટ પર ટ્રાન્સફર કરે છે. ફિશિંગ એંગલ એવા હોવા જોઈએ કે પ્લેટના કડક થવાથી રેલના વેબ પર કોઈ વધારે પડતો તણાવ ન આવે. 5. હાઇટ ઓફ રેલ. રેલની હાઇટ પર્યાપ્ત હોવી જોઈએ, જેથી કરીને બીમ તરીકે રેલને પૂરતી ઊભી જડતા અને મજબૂતાઈ મળી રહે. રેલ સેક્શનના પ્રકાર. 1. ડબલ હેડેડ રેલ. 2. બુલ હેડેડ રેલ. 3. ફ્લેટ ફૂટેડ રેલ. 1. ડબલ હેડેડ રેલ.
અહીંયા ફિગર દર્શાવેલી છે, જેમાં તમે ડબલ હેડેડ રેલ જોઈ શકો છો, જેનો ઉપરનો હેડનો અને ફૂટનો બંને ભાગ એક સરખા જોવા મળી રહ્યા છે. આ રેલ સેક્શનના હેડ અને ફૂટ બંનેના માપ સરખા હોય છે. તેને ડબલ હેડેડ રેલ અથવા ડમ્બ રેલ તરીકે પણ ઓળખવામાં આવે છે. આ રેલ સેક્શનની મજબૂતાઈ ફ્લેટ ફૂટેડ રેલની સરખામણીમાં ખૂબ જ ઓછી હોય છે. અત્યારના સમયમાં ઇન્ડિયન રેલવેમાં આ રેલ સેક્શનનો ઉપયોગ કરવામાં આવતો નથી. 2. બુલ હેડેડ રેલ. બુલ હેડેડ રેલની અહીંયા ફિગર દર્શાવેલી છે, જેમાં હેડનો ભાગ ફૂટના ભાગ કરતાં પહોળો અને મોટો હોય છે. આ પ્રકારની રેલ મહદ અંશે ડબલ હેડેડ રેલ જેવી જ દેખાય છે. ફરક એટલો જ છે કે આ રેલ સેક્શનના હેડના ભાગમાં વધારે પ્રમાણમાં મેટલનો ઉપયોગ કરવામાં આવેલો છે. બુલ હેડેડ રેલનો ઉપયોગ મોટાભાગે પોઈન્ટ અને ક્રોસિંગના બાંધકામ માટે કરવામાં આવે છે. આ રેલની લંબાઈ સામાન્ય રીતે 18.29 મીટર હોય છે. બુલ હેડેડ રેલના ફાયદા: તે સારું એલાઇનમેન્ટ આપે છે અને મજબૂત અને સરળ ટ્રેક પૂરો પાડે છે. આ રેલ સહેલાઈથી કાઢી શકાય છે અને બદલી શકાય છે. લાકડાના સ્લીપર્સની આયુષ્ય મર્યાદા વધારી દે છે. આ રેલના કારણે પોઈન્ટ અને ક્રોસિંગનું બાંધકામ સરળતાથી થઈ જાય છે. બુલ હેડેડ રેલના ગેરફાયદા: તેનું બાંધકામ મોંઘું હોય છે. તેની મજબૂતાઈ અને જડતા ઓછી હોય છે. તેનો મેન્ટેનન્સ ખર્ચ વધારે હોય છે. ત્યારબાદ છે ફ્લેટ ફૂટેડ રેલ. ફ્લેટ ફૂટેડ તમે ફિગરમાં જોઈ શકો છો, જેમાં હેડનો ભાગ ફૂટના ભાગ કરતાં નાનો હોય છે અને ફૂટનો ભાગ ચપટો અને પહોળો હોય છે. 3. ફ્લેટ ફૂટેડ રેલ. આ રેલ સેક્શનનો ફૂટનો ભાગ એટલે કે ફ્લેટ સપાટ જોવા મળે છે. આ રેલની મજબૂતાઈ અને જડતા ડબલ હેડેડ અને બુલ હેડેડ રેલ કરતાં વધારે હોય છે. ભારતમાં સૌથી વધારે પ્રમાણમાં આ રેલ સેક્શનનો ઉપયોગ કરવામાં આવે છે. ફ્લેટ ફૂટેડ રેલના ફાયદા: આ રેલ સારા પ્રમાણમાં મજબૂતાઈ અને જડતા આપે છે. સ્લીપર્સ સાથે રેલનું ફિટિંગ સહેલું હોય છે, જેથી તેને સહેલાઈથી ફિટ અને રિમૂવ કરી શકાય છે. પોઈન્ટ અને ક્રોસિંગ જો આ રેલના બનેલા હોય તો તેનું મેન્ટેનન્સ સરળ બની રહે છે. આ રેલ સેક્શન ટ્રેકને વધારે સ્થિરતા અને લાંબી તકો પ્રદાન કરે છે અને મેન્ટેનન્સ ખર્ચ ઘટાડે છે. આ રેલ એ બીજા પ્રકારની રેલ કરતાં ઓછી ખર્ચાળ હોય છે. આ રેલને ઓછા સમારકામની જરૂર પડે છે. ફ્લેટ ફૂટેડ રેલના ગેરફાયદા: આ રેલનું ફિટિંગ વધારે ઝડપથી લૂઝ થવાની શક્યતા રહે છે. વધારે ટ્રેન લોડના કારણે રેલ એ સ્લીપરમાં ધસી જવાની શક્યતા રહેલી છે. આ રેલનું સ્ટ્રેટનિંગ, રિપ્લેસમેન્ટ અને ડીહોગિંગ મુશ્કેલ હોય છે.
આ રેલ સાથે પોઈન્ટ અને ક્રોસિંગનું બાંધકામ સહેલાઈભર્યું નથી હોતું. દરેક રેલ સેક્શનનું કેજી પર મીટર વજન નીચે મુજબ છે. 1. ડબલ હેડેડ રેલ 25 kg. 2. બુલ હેડેડ રેલ 35 kg. 3. ફ્લેટ ફૂટેડ રેલ 45 kg. હવે આપણે રેલ સેક્શનના પ્રકારને વિડીયો દ્વારા સારી રીતે સમજીશું. You will be able to define a rail, explain the functions and types of rails, describe the defects in rails. A family is happy and content when its individuals are supportive of each other. Parents who are understanding and supportive of each other set up a perfect example for the children to follow. Similarly, the rails of a railway track work together for the proper functioning of railways. If one rail is broken or defective or misaligned, it may lead to railway accidents. Thus, it is clear that rails serve as the main element for the proper functioning of the railways. In this lesson, we shall be learning the functions and types of rails in detail. Rails are the components of a railway track, which are laid in two parallel lines. These two rails are separated by a definite distance called as the gauge. They provide a clear cover between the wheelbase and the sleeper ballast layer by uplifting the train from the ground level. The cross-section of a rail resembles an I shape with three components, namely the head, the web, and the base. The top portion of the rail is the head. It helps to take up the impact of the fast-moving wheels. The bottom flat portion is the base or the foot. It helps in clamping the rail to the sleeper as well as in transferring the train loads. The middle portion of a rail is the web. It provides the necessary stiffness to the entire rail section. In addition to the stated individual functions, the rails perform the following functions in general. They serve as a lateral guide for the movement of train wheels by providing a leveled and continuous surface. They also provide a smooth pathway with very little friction. Rails receive the loads from the train wheels and transmit them safely to a larger area of formation through the sleepers and ballasts. In addition, they bear the stress transmitted through the axles and wheels and also bear the braking and thermal forces. Rails are used to conduct electric current to a track circuit signaling system for detecting the presence of a train on the given section of the track. In order to fulfill the functions effectively, the rails must possess the following qualities. Besides the very high axle loads, the rails also experience the dynamic effect of the moving wheels. Hence, to resist these loads, the rails must possess high strength and must be of good quality. At the curves, along with the wheel loads, the rails also experience lateral forces, which can rip a rail line apart. Hence, a rail should have an adequate lateral stiffness to resist these forces. Further, the thickness of the rails decreases upon constant rubbing and pounding of wheels. To balance this, the rails must have sufficient thickness and wear resistance. Similarly, the rails must have adequate depth to manage wear in the vertical direction. Finally, the width of the rail head should be sufficient enough to accommodate the wheel flange and safely distribute the loads downwards. Now, let's discuss the various types of rails used in the construction of railway tracks. Based on the shape, the rails are classified as double-headed rails, bull-headed rails, and flat-footed rails. The rail section whose head and foot are of same dimension is called as double-headed or dump bell rail. These rails were widely used in olden days, believing that if the rail head gets worn out, the rails could be inverted and reused.
but it was later found wrong because along with the head, the foot also got corrugated under the impact of the wheel loads. Currently, double-headed rails are obsolete. To overcome the defect experienced in a double-headed rail, an improvement was made by making the head larger than the foot. These rails are known by the name bull-headed rails. Both the double-headed and the bull-headed rails rest on chairs for holding them in position and spread the load to the sleepers. A bull-headed rail offers a better alignment, solid track, and a smooth ride than a flat-footed rail. The rail sections having their foot rolled to flat are called as flat-footed rails. Flat-footed rails are fixed to the sleepers using a bearing plate. Here, no chairs are required to hold the rails in position. Thus, they require less number of fastenings and are predominantly used nowadays. Before concluding, let us discuss the defects of rails. In spite of using high-quality steel and constantly maintaining the rails, there are some extreme cases which necessitate their removal. At some sections, the rail gets hogged, which subsequently yields the formation and loosens the fastenings. This hogging greatly affects the quality of a track and demands an immediate replacement. Due to the constant movement of the trains, the metals on the rail surface get chipped out, resulting in the formation of elliptical depressions. This defect is called as scabbing of rails. If left unnoticed, these depressions progresses leading to the fracture of rails. Generally, when a train climbs a steep gradient or is subjected to the constant application of brakes, heat is produced in its wheels. This heat forms depressions on the rails called as the wheel burns, which reduce the longevity of the rails. Besides this, minute depressions are also formed on the rail surface at irregular intervals, called as corrugations of rails. These corrugations are formed by various factors, such as train operations, metallurgy, the age of rails, environmental conditions, presence of sand, etc. They loosen the keys and fittings, produce unpleasant noise, and disturb the packing of rail track structure. Majority of the track failures and derailments originate due to the defects in the rails. According to the degree of defect, a part of the rail or the whole rail is either removed or replaced. Thus, the safety of trains is ensured by using good quality rails and frequent monitoring and maintenance of tracks. Summary: rails are the components of a railway track, which provides a clear cover between the wheelbase and the sleeper ballast layer by uplifting the train from the ground level. Rails act as a lateral guide for the movement of train wheels. They provide a smooth pathway with very little friction. Rails safely transfer the loads to the larger formation area. Based on the shape, the rails are classified as double-headed rails, bull-headed rails, and flat-footed rails. You will be able to define a rail. Explain the functions and types of rails. તો મિત્રો આજે આપણે ટાઈપ્સ ઓફ રેલ સેક્શન વિશે સારી રીતે સમજ્યા. નમસ્કાર.